Corinth mite henga Paul lekhathot masa, bung 6. Pathen tahsan lou ho henga kihe lou ding. Chang 1. Nangho khat nin khat chunga thu nanei ule, mitheng ho anga he talouva, michonse ho anga gahe ding nangam um? Chang 2. Ahiloule mitheng ten vannoi thu atan dingu hi nahet lou mong u ham? Chule vannoi thu nangho tan ding ahile, thuneipan tan ding chu atan dinga kilom lou nahiuvem? Chang 3. Tulai hinkho thu seilouva eiho hin vantil le ho thusan jong itan dingu ahi hi helou nahiuvem? Chang 4. Chuti ahi jeh a chu tu hinlai thudola thutan ding ahile, houbung in apamse ho chu thutanna muna itousah dingu ham? Chang 5. Najachatna dinguva hiche thu hi kahin sei ahi. Sopicha kah a thu chaithei nalah uva miching khatcha jong chuti beihela ham? Chang 6. Ahinla nangho asopin asopi chunga thu neiya he-an jong atahsan lou ho anga bou nahe jiuve. Chang 7. Nangho khat le khat nakihetou chu hoimalam jousea phatmonan nanei tauve. Achuti sanga nathohhat uva nakido joh u le iti am? Chang 8. Ahipoi, chutia naum u chu nangho le nangho kisumanga kisusea nahiuve. Chule nasopiu jong sumanga susea nahitauve. Chang 9. Ole, michonse hon Pathen gam alo lou dingu ahi, ti hi nahet lou hel u ham? Nangho lheplhah in um hih un. Mi jong, thilha ho, mi jigem, mi huh, pa le pa kikoi. Chang 10. Gucha, neipap kilouse, jukham, mi hanse, mi nambol, hiteho chun Pathen gam alo lou hel dingu ahi. 11. Nangho abang hiti chu nahiuvin, ahivangin Pakai Jesu Christa min le Pathen Lhagaova kisilngim nahitauvin, akisuthenga themchanga nahitauve. Natahsan Pathen choi-an jon. 12. Keima dingin ijakai bol ngai ahi, ahivangin ijakai aphasoh poi. Ima jouse keima dingin bol ngai ahi, ahivangin imacha noiya um ponge. 13. Oisung dinga an, an dinga oisung ahi. Ahivangin Pathen in agoma beihela ahin lha ding ahi. Hijongle itahsa hi jona dinga ahipoi, Pakai dinga bou ahi. Chule Pakai jong tahsa dinga ahi. 14. Chule Pathen in athahat a, Pakai chu akaithou ahin, eiho jong eikaithou dingu ahi. 15. Natahsau chu Christa tibah ahi ti nahet lou u ham? Chuti chu ahile, Christa tibah ho chu ilah mang uva notijoh tibah a isem dingu ham? Chuti ponte. 16. Chule notia beh chu amanu chutoh tikhat ahi ti hi nahet lou u ham? Pathen in amani chu tikhat ahitai, ati ahi. 17. Pakaiya beh a vang chu amatoh lhagao khat ahitai. 18. Jon thanhoiya konin jamun. Michonsetna jouse hi atahsa polama ahi. Jon thanhoi bol vang chu koi hile ama tahsa chunga chonse ahi. 19. Ahilou jongle, Pathen a kona nanei u Lhagao Theng nalungsung uva chenga chu natahsau hi a-in theng ahi ti nahet lou u ham? Nangho, nangho atum nahipouve. 20. Nangho man kipeh a kichosa nahitauve. Hijeh chun natahsa chung uva Pathen choi-an un. Pathen in athu ngailhah jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.